Ve Ebu Elî Sîna û bahsa Barahîna ye û son suala sualê ku sual bên kirinê bi mayê bi mahwê bi çi axir. Min ummahatil matalibî diya matlaba ye wan tiştên tê telebekirinê di ilmê mantiqê de matlebu heyri şey'u mewcudun mutlaka ew mewcudun bi halî keza. Ev ê suala. Mele. Suala heli şey'u mewcudun Mele ew mele. matlub mewcudun bi halî keza. Mele. Yani suala ji zatê û ya suala ji halê. Rehet a. Dersa me îro rehet a. Xweş pê vare. Yani suala ji zatê ye û ya ji halê. Tamam. Suala ji herdiyê ye. Bele bele. Bele. Eger helil şey'u mewcudun mutlaka be suala zatê ye. Ew Tamam. mewcudun bi halî keza suala ji halê wî. Tamam. Ve talibu bihi talibê helî şey'u mewcudun yatlubu ehade tarafeyin neqîdî. Yek her du tarafê neqîdî ya suala mewcud vücudê ye ya suala vücuda bi halî ne. Bele. Yani tiştê neqîdê Yani ye. tab- he. Tamam. Her du tarafê neqîdî yani suala halê ayrı ya zatê ayrı. A suala ji nefsa wî a suala ji halê wî. Tamam. Ya Seyda ser, yek. tamam Seyda. Ser metnê yara Seyda. Ya Ser Allah. metnê ya Ere ere ser metnê yara. Ser metnê yara em sey metna bixwîn em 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 bira îro hindik ba. Haydi ya Allah. Min Ve xwe. minha Hı? ji wan ummahatul matalibe Hı? ma huve şey'u Bele. ma huve şey'u Hı. ew ya tişte yani hakikata wî çi ye Tamam. ve ya halî wî çi ye. Tamam. وقد يطلب به ما هو الشيء ماهية الذات الشيء Bele. طلبا حقيقة ويتكرني Hı. وقد يطلب به ماهية مفهوم الاسم المستعمل Hı. جانا جي طلبا معنوي اسمي تكرني Ere. يعني سؤالا يا ذاتي يا مفهومي Tamam. Şey bu. بما هو Tamam. أقول Hı. ذات الشيء حقيقته Seyda okey nexwîne şer'î nexwîne nexwîne. ولا يطلب ولا بد من تقديم أفيا أفتشك أنا أبي مسألة بين أفيا عبارة فر تقشتو شيء Hı. بتخوي أم بيجينا حتى برا وسمي جميع ديالنا بخون دراوة تدبين با هيك دوامك Hı. ولا بد من تقديم مطلب ما الشيء على مطلب هل الشيء Bele. سؤال بما الشيء مقدمة للسر سؤال بهل الشيء به Bele. Ki meşe'u suala zatiye Hı. hel şey'u suala ji vasfiye veya ji manayê. Bele. İdde ew jî teqdîma meşe'u إذا لم يكن ما يدل عليه الاسم المستعمل حدا للمطلوب مفهوما Bele. وقتك إذا لم يكن ما يدل عليه الاسم المستعمل حدا أو Bele. ismi had olarak de kullanmışkini للمطلوب مطلوب يرى Hı. إذا لم يكن مفهوما وقتك معنى لفظ به Tamam. وقاذي ما الشيء مقدم السر هل الشيء Tamam. وكيف كان Hı. شواد به حال به Hı. فإن المطلوب فيه شرح الاسم Tamam. مطلوب Hı. meşri'u da Hı. beyana ismi. Evet. Beyana hakikatavi. İlk beyana hakikatavi be Hı hı. mukaddeme ser heli şeyuye. Tamam. Bele. فإذا صح للشيء وجود Bele. madde deri. Ere ere. فإذا صح للشيء وجود Bele. صار ذلك بعينه حدا. Li zatihi. وخلق الصحيح بجبو شيء كرا هبوناوي Hı hı. أو هبوناوي تعريفاوي. Ere. أو هبوناوي حدا يكون فإذا صح لشيء وجود صار ذلك. Ew wucûd bi eynî hedden li zatihî, hedde ji bo zatê wî wucûdê re, wî şeyî re ew rast e. Eger bi zatiyata be hedd e, eger bi xusûsiyata be rast e. Yanî eger cins û fesil be hedd e, eger bi resmiyata yanî bi xewasa be wê gavê rast e. În kâne fî tecewuzun tabî eger tê de tecewuz yanî mecasî tê de vê eger suala ji çi be ji suala ji mana lefzê be ji a tedemminî dibe a mutabiqî dibe ew ê gavê çi ye hed e. Eger suala ji lazimê wî be wê gavê çi ye wê gavê resm e. Resm e mele. Manahu, mana vî kelîmê ev e, zahîr e. Ve mîsalu, mesela, îza qulna fî cewabî men yeqûlu mel misellesul mitesewwîl adla'î. Tamam. Ew misellesekî ku mitesawîl adla' e, yanî ku ew uşgena ku her her sê uşgenî wî her sê genî wî weka hev dûn. Belê. Ew ew çi ye? Ew cewaba wî da ku bê ku Innehu şeklun yuhîtu bihi selasetu xutûtin mutesawîyetin kane hedden bihesebil ismî. Belê. Bi heseb tarîfa ye viya hedd e, tarîfa wî ye. Tamam. Summa îza beyenna ennehu şeklul ewwelu min kitabil Eqlîdis, me got şeklê ewê ji kitaba Eqlîd ew e, sale qewluna el ewwelu, Qewlê me, Mîsal enne îzâ qulnâ fî cewâbi men yeqûlu mel musellesul mutedâwil adlâ'u innehu şeklun yuhîtu bîhi selâsete eqsâmin mutesâwiyetin kâne hedden bihesebil ismi îzâ beyenne ennehu şeklul evvelu min kitâbil aql. Îca sâre el şeklul evvelu ku dibêje sâre qewluna el evvelu bi'eynihî hedden bihesebil el evvelu jî dîsa ew jî dikeve binê tarîfa wî li gorî kitaba Eqlîdîs. We mîna ji ummehatê metaliba ye, Seyda metleb sare qewluna çênebû ha sare qewluna li ewwelu bi eynî hedden bi hesebê zat. Çawa? Şimdî di kîtaba Îqlîdîs de, Îqlîdîs xwedî wê kitabê kî be nizanim yanî. Tamam, tamam. Mîsal, Îza qulna fî cewabî me neqûlu musellesun musawîl mutedalli'u innehu cewabê bî şeklun yuhîtu bîhi selasetu xutûtin mutesawiye ev ya kana hedden bihesebîl îsmî bi heseb navê wî ev ya tarîfa wî ev e. Belê. Summa îza beyenna ennehu şeklul ewwel wexta ku em bêjin ev selasetu xutût Em cewabê bidin selasetu xutûtin mutesawiyetun ev yanê şeklê ewwel e. Em beyan bikin ev ya îlk şekil ev e ji kîtaba Îqlîdîs ku em bibêjin kane za qewluna el ewwelu û eşşeklul ewwelu em ewwelu jî bidine ber eşşekluyê bi eynî hedden bi hesebî zatî bi heseb zat kîtaba Îqlîdis Îlk şekle terîfa wî tê kirinê li gorî wî ev ye jî dibe hed ji wê derê re dibe hed ne ji ku ji temamê ji her derê re hed de ji gorî kîtaba Îqlîdîs re hed de çimkî îlk ewî şeklê miseles çêkiriye daniye kîtaba xwe de. Mesela ye. We mîna matlebu eyyu şey'in. Ummul mahat ewa ye ummul Mesaila Ummul Metaliba ye Matlebu Eyyu Şey'in. Şimdi heta niha me çi got xwendin? Birincî ma huwe şey'u, helî şey'u û ma eyyu eyyu şey'in. Belê. Sual bûn sisê. Tamam. Sual bûn sisê. Me şey'u, helî şey'u, eyyu şey'in. Tamam. Ve mînha matlebu eyyü şey'in ve yutlebu bihi temyîzü şey'i an ma adahu. Bi eyyü şey'in ev yanê ka mû yanê ka ji ji ma adayê wî diqet. Tamam. Bes e. Bes. Em ê sibê bigihîne ennecû aşû. Tamam. Esabekumullahu xeyrên kesî.